amiguitos feos. Vamos a hacer hoy el miau feo. Y vamos a cagar encima del gato. Es un juego de cagar encima de un perro y de un gato. Y vamos a movernos, ¿vale? Y nos movemos con desconexión, ¿vale? Con caca con el culo de caca de conexión de la puta, ¿vale? Ahora vamos a aprender de magia. De la magia. ¡Magia! Ahora vamos a aprender. ¡Basta!